Миян снимайтан котыр аддзысьліс Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Игнат Лисовойкӧд. Сылы 97 арӧс. Но талӧ видзӧдтӧг фронтовик век на збой да унатор на вермӧ висьтавны война кадся сьӧкыд олӧм йылысь. Сыкӧд аддзысьліс Татьяна Супряткина. Победа лун вонас дзик ӧти лун, кор артмӧ чукӧртчывны ӧти пызан сайын став семьялы: челядь, внук-правнукъяс да Игнат пӧль. Бӧръя кадӧ ветеран омӧля кывны кутіс, но сувтлытӧг вермӧ висьтасьны война йылысь. Аслас 97 арӧсын кӧть талун дась мунны дорйыны чужан му. Дай мне любую пушку, и я сейчас лупить буду. Только я это прицел-то не увижу. «Отвагаысь» медаль, юбилейнӧй морӧс пасъяс. Но тайӧн ветеран оз ышнясь. Сӧмын шуӧ, вывті сьӧкыда пӧ найӧ сетчисны. Фронтӧ Игнат Терентьевич веськаліс 17 арӧсын, вӧлі тайӧ 44-ӧд воын, вӧлі связистӧн. Уджыс сьӧкыд да кывкутана, ӧд йитӧдтӧг передӧвӧйын дзик некыдз. Когда не хватало людей, а связь перебита. Кому? Чего? Никого нету. Вот я вместо их я ходил, брал свой конец и по своему концу шёл второй искать. Шнур беру, до конца иду, найду конец, соединяю, изолирую. Во, сперва позвоню туда и туда. Связь работает, я заизолирую, и я пошёл на место своё. Игнат Терентьевич шмонитӧ, некымынысь пӧ чудьтӧ эг погибнит. Но быдпӧрйӧ мойвиліс пӧ. Весь эшелон пригнали, разогнали, где-то неделя не прошла, эшелона не стало никого. Остался я и там пять человек. Победа бӧрын вит во служитіс на, а сэсся веськаліс войвылӧ. Уджаліс олӧм быд шупсьысьӧн. Сьӧкыдысь некор эз пов, тадзи жӧ велӧдіс овны и челядьсӧ. Наш дедушка очень добрый, мужественный и общительный человек, и в трудную минуту всегда поддержит и поможет нам. Он нам много рассказывает про годы Великой Отечественной войны, и мы очень гордимся, то, что он есть у нас и подарил нам Великую Победу. Ветлыны пӧльлы сьӧкыд жӧ нин, но радпырысь кывзӧ война кадся шылӧдъяс да казьтылӧ фронтовик ёртъясӧс, коді колис куйлыны ылі муын. Споём. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.